Wabarakatuh. Buat encang-encingnya babe dimanapun berada, jangan lupa lu like, lu subrek, lu pencet loncengnya, lu like and comment di TV Bocah Ledok TV. Bocah Ledok TV. Nama Instagramnya juga Ledok TV. Dah, Bocah Ledok TV. Lu pada like, komen, lu subrek, lu pencet loncengnya no pada no ju pada yu dipencet no loncengnya no lu subrek Bocah Ledok TV di channel YouTube. Ya. Kalau gablek gitu pisan ini ya. Nggak ada yang ngajakin gawe kayak nyuruh apa gitu biar dapat upah gue ini ya. Dapat duit lagi gini gue nih. Apa gitu yang nyuruh gawe gitu. Mana ya kegaweannya? Ucok kemana perginya ya? Dari tadi dicariin. Ono ada si Jaing. Coba gua tanyain. Nyari gawean apa ini ya? Pisan udah ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cek, mau kemana ini, Cek? Gua lagi nyari anak gua. Lu ngeliat anak gua nggak? Agak, Cek. Lagian bocah kawakan gitu kayak dicariin. Tadi pulang dewek. Tumbenan banget cariin tuh bocah. Emang apa sih, Cek? Biasanya ge gua agak cariin. Dia mau main kemana ge, bodo amat. Lah ini masalahnya, kuali gua dibawa. Gua mau masak ribet. Punya kuali atu-atunya. Si bocah mutal banget. Main bawa-bawa kuali. Kayaknya gua masak jadi ribet. Iya, Ing. Kok RT belum mintain duit dana buat 17-an? Itu mau urusan RT, Cek. Gitu ya, Ing. Ya udah ya, gua mau nyari anak gua dulu ya. Ya udah, Cek. Lu gua mau pulang ya. Iya, iya. Ya, Assalamualaikum. Salam. Si bocah mutal banget itu ya. Kualinya pakai dibawa-bawa. Nih, kerjaan nih buat gue nih, mintain dana 17-an nih. Gue pintain warga nih. Rek, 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 rek. 86, 86. Musuh sudah mendekat. Rek, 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 rek. Siap, siap, siap. Luncurkan roketnya, siap. Rek, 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 rek. Siap, 86. Rek, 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 rek. Musuh sudah mendekat nih. Mempersiapkan senjata. Wah, ini musuhnya nih. Awas, siap, 86, 86. Di sini musuh sudah mendekat. 86. Buset. Awas, musuhnya. Awas, kita tembak, awas. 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 86, 86. Hati-hati, penyergapan atau 86. Awas, ada bom. 86, awas hati-hati, penyergapan, awas 86. Awas, awas. Gawean udah pada beres nih. Mendingan gue mintain dana nih sama warga buat 17-an nih. Mau ajak siapa ya? Boyong aja dah, gue ajak ah. Saya pulang dulu ya. Ya, makasih Bu RT. Iya, sama-sama. Lah, lu bocah ledok ngapain sendirian di situ? Uli. Bu RT. Ngapain lu di situ? Mana bawa-bawa kuali? Ntar nyalu nyariin lagi. Nggak masak nggak ada kualinya. Biarin Bu RT. Bu RT habis dari mana siang-siang begini ngayap baik? Gua kan habis mintain duit kontrakan. Ini kan udah tanggalnya. Ini banyak duit dong Bu RT. Iya dong, banyak duit. Sini Bu RT, saya bawain duitnya. Gak boleh anak kecil megang duit. Sudah ah, gua mau pulang dulu. Ntar kelamaan di sini gua item lagi. Ya udah Bu RT, pulang dah. Minta duit doang, duit banget. Padahal mah habis nagihin duit kontrakan itu. Orang mah selembar-selembar yang merah-merah ge dikasih buat jajan ini. Biar tebet lagi. Main sendiri-sendirian. Bocah pada kemana ya? Gua nyari bocah dulu dah. Wah, mana musuhnya nih ya? Fire, fire. Bocah. Awas, ada musuh, awas. Ya lu nyariin lo. Wali di bawah lo. Ya lu mas ribet ya lo. Biarin ah. Banget banget lu mainnya lu. Gua habis main perang-perangan, nostalgia pahlawan kita yang pada gugur. Tapi itu walinya lu mau masak kok nggak ribet. Ayo ah, main perang-perangan nih. Ikut gua. Ya, gua ikut gua yuk. Ikut kemana? Kita lagi 17 sama keluarga yuk. Oh, dikit lagi hari kemerdekaan Indonesia ya. Iya, makanya kita tarik lagi yuk. Yaudah, ayo, ayo, ayo. Lu jajanin lo. Bener nih, serius nih. Gua kalau ada uang jajannya gue ikut nih. Bentar lu jajanin aja ikut gua lu. Ayo dah, ayo, ayo. Wali, yang gua main nih sok. Gua serangan. Taruh. Kamu lu disuruh sama PRT. Belum. Kan nungguin RT mak. Udah kagak hidup RT mak. Nanti diomelin sama PRT. Urusan gua. Udah lu ikut aja ntar gua jajanin. Tanggung jawab lo ya kalau diomelin Udah, PRT ya. Ikut gua lu. Awas. Assalamualaikum. Salam. Ustad. Aduh, iya kepala gua puyeng nih pengen ngopi nih. Kopi apa, Tad? Ya kopi yang biasa dah, yang biar puyengnya hilang. Ini ya. Oh boleh. Boleh. Iya. Itu kopi Indonesia kan? Iya dong. Ya, kali ini di luar negeri. Malam gua ngajar, banyak yang nanya, jadi kemalaman. Sampai ngantuk ini. Jadi belum ngopi semalam? Belum. Ya udah, bikinin ya. Iya. Cepetan aja, oke lama ya. Oke. Kopi agak belum empuk ini. Assalamualaikum. Bang. Ada apa, Teh? Ngapain di rumah? Kata-kata kotok kali. Emang ngapain di rumah? Gua ngelayanin warung makanya nanya. Udah mendingan ikut gua yuk. Kemana sih? Udah ikut gua ini warung biar bini lu aja yang jagain yuk. Ikut gua bro. Katanya ada gua. Udah ayo bro ikut ayo. Tan Lu lu. bini gua dulu ya. Ya udah Bran. Hah? Jagain warung nih. Apa orang ada tamu? Mau tinggal kemana? Ayo tuh katanya ngajakin gua kemana tahu. Buru apa nah? Ayo lama banget. Kan ada tamu tuh. Ini Pak Ustaz mau ngopi dulu tuh. Cepetan lah kopi ini lama banget ini udah ngantuk mata. Ayo buru. Ayo. Ayo. Emangnya mau kemana sih, Teh? Ini kita mintain warga 17-an. Mintain warga 17-an. Iya 17-an ini datang warga. Nah, gitu, Teh. Temen dari sekarang mintain 17-an. Makanya yong gue mintain biar dia kagak lupa warga. Iya, emangnya. Assalamualaikum. Mintain. Mintain. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Toh. Minta uang 17-an ini. Suruh PRT nih. Bentar ya, panggil mak dulu ya. Oh ya udah. Udah dapat berapa itu? Lumayan dah ini mah. Coba dapat berapa? Apa anaknya itu lari? Anaknya. Paling dia lagi manggil emaknya buat ngasih duit. Lama banget ya. Hah? Buruan, buruan. Tidur Lo, kali. lo, manggil. Mana sih? Nih bang. Kasih ya. Iya, sama-sama. Assalamualaikum. Salam. Nih, tuh. Gue lapar banget ini. Kan belum semuanya. Ya nggak apa-apa, kita makan dulu aja ke Boyong ayo ya. Makan dulu nih. Ya udah ayo. Sama gue juga lapar ini. Iya, udah, Nah ini. Ya, pindahin ya. Oh iyalah. Ayo pindahin ya. Ya, sore Teh. Iya, keburu sore ini. Oh, nggak dibocah ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kosong sih rumah Teh. Bisa kemana sih ini dia? Tahu. Pengangguran, bukannya di rumah diem-diem. Mungkin aja yuk. Ayo ke rumah yang lain, ayo. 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 Aduh, capek banget Teh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, Ada Pak RT. Iya, ini Neng, mau mintain dana 17-an ini. Ibunya ada? Ada, cuman tadi kayaknya udah ngasih Lah, sama siapa? Siapa? sama Bang Jaing sama Uli. buset. Bocah lagunya mentah banget ya. Barusan. Barusan ini. Iya. Iya benar. Udah, makasih ya. Iya. Makasih ya, Neng. Iya, iya, Pak RT. Ayo. FJ. Siapa yang nyuruh gua agak nyuruh gua. Kata nyuruh kali ya? Kagak, gua kan kalau gua nyuruh mah ngapain lu gua ajak. Nah itu bocah. Keliling warga. Lagunya mentah banget bocah berdua. Udah pokoknya kita cari dia. Cari yuk. Ono, ono, ono. Mana? Ono pindahin dulu yuk. Oh, no. Iya, ono. Oh iya iya. Ini deh. Belum nih, belum. Belum ini dia belum. Belum. Ada kagak dia orang? Nah, udah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak RT. Ada apa ya? Ini teh. Ya, ada apa ya Pak RT? Ini saya mau mintain dana 17-an. Lah, kalau tadi bukannya udah sama si Uli sama si Jaing. Ya buset ya. Ya bener. Iya Pak RT, masa saya bohong? Dia lagi mintain ya. Banyak banget yang Iya benar, mintain masa dia. saya bohong dah. Semuanya warga masih dia yang mintain. Gua agak nyuruh gua. Nah, repot tinggal gini urusannya ini Ya bocah ini. Allah. Tadi udah ngasih berarti sama dia? Udah, iya. Waduh. Yaudah makasih ya teh. Ya, ya. Makasih ya. Ya, ya Pak RT, sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jajan tuh gua bayarin lo. Ini banyak banget nih ya. Ya jajan. Panggilin orang lo mana orang lo. Bang. Beli, Lu gua orang jangan beli bae lu. biarin. Bang. Beli, Mana sih orang ini? Bang. beli. Ya kagak ada orangnya ntar kita Jajan. Beli. Ya ini nih. Ini ya. Beli banyak. Lah katanya suruh jajan, lo gua jajan. Lagi mau jajan ini banyak banget. Biarin ah. Mana sih orang ini ya? Beli. Beli gue nih. Mau nggak lo? Lah. Pergi kali orangnya apa berak? Itu enak banget itu. Itu. Apa? Ya, iya telur-teluran ya. Iya. Makanan legend itu ya. Beli. Beli. Lah. Ini gua goreng dewek ini. Berak kali orangnya. Panggil lo. Apa ketiduran lemari Oh, orangnya? ada no, ada no, Ah, bininya iya, no. no orang anu ya. Bininya no. Au boyong matau. Beli apa? Lah, ini mau jajan ini. Bang Boyong mana emang? Au. Itu bikinnya telur apa? Telur ini apa? Telur. Telur-teluran. Bener nih bikin dewek. Lagi repot. Bikin dewek lah. Dulu bikin di sana. Eh, gue ini aja nih. Gue banyak jajannya. Ini tuh gue jajan yang mantep banget. Enak nih. Ih, enak banget ini masak nih. Kacang korok. Banyak banget juga namanya. Nah, nggak usah lu jajanin, gua jajan yang ada aja udah gua ambilin aja. Gua lapar, gua habis main perang-perangan. Nggak enak banget ya. Mau nggak lu? Bikin apa nih lu tuh? Hah? Udah aja nambah lagi lu jajannya lu. Saya sih kali ya. Cekek. Orang kemana tahu ya? Ketiban lemari kali. Gua keliling-keliling kampung. Siapa yang teh? Mana gua haus. Lagi di warung aja yuk. Warung gua. Ya, ayo deh. Ah. Jangan. Ke kaki gua teh. Ayo deh. Jaing sama Uli emang. Lah iya itu teh. Lah ayo, jangan sampai Ayo, tangkap ya. Ayo, banyak. Kenyang banget Biar kenyang lo. Stok ini. Lagi malu biar senang lo, malu. Nah, ini dia ini. Aku udah jajan Ayo, ya. pantes pada jajan. Ayo dah, ikut ya, Pak. Ya, iya, rese banget. Ah. Ya, teh, gua lagi ketampuan teh, di bocah teh belum pada bayar teh.